Cynnes nôl ato ni, pencampwriaeth y tîm o 5. Mae'r brydiau lawr i 8. A 2 am 8 sydd da ni yn dyfe. Ac i chithau fel fyny, yn falch iawn a gito Richard Sidani bod y gwartheg Dion Cymreig yn un o'r 8 hefyd. Oedden ni'n falch iawn, ond wrth gwrs mae yna bare, mae yna 8 o wartheg bendigedig. Y tîm o 5, gwelwch chi'n gwell hwn yn un man. Ac mae fyny i'r beirniad, a dwi'n meddwl bod wedi'n gwneud job salwodd. Mae wedi pwysio rai da mlaen yn dydi. Ta be fydd y diwedd. Robin Irvine, Sidani o Ogledd Iwerddon yn beirniadu y gystadleuaeth yma. A drychwch ar y lluniau. Drychwch ar y gwartheg, drychwch ar y safon, a'r holl bobl sydd yma yn gwylio'r cyffro a'r ddrama Sidani, Richard. Ie, dwi'n edrych fyny fan'na, dwi'n licio'r gles Brydeinig na, maen nhw grŵp bach. Mae'r gwartheg Dion ymlaen, boys, i'r 4 nesaf. Ew, da iawn wir. O, mae'n dechrau cynhyrchu ddim awan. Ydy, Mae'r Henffordd yn dod yn ei blaen. A'r Henffordd, ei? Edrych i'r Henffordd yn dod ymlaen fan awan. A'r brestau gwyn neu gyd maen nhw'n edrych yn llachar ydyn nhw. Pwy arall? Y Lims, os bosib. Na, mae'n rhaid bod y Lims, siwr. 4 bydd yn cael ei tynnu ymlaen nawr te i'r llinell nesaf. Ydy, mae'r Lims ymlaen. A pwy nesaf? Pwy arall? Wel, allu te glas Brydeinig yma. Y glas Brydeinig, ti'n bod, mae'n nhw'n rhoi da. Mae y tu ôl i'r semental nawr. A, yna ti. Ond, be mae e'n mynd i wneud? Pwy sy'n mynd i fod yn camu ymlaen fel y 4ydd bryd? Dwi'n mynd lan at y Burgorn, felly? Na, nôl mae'n dod at y semental. Mae'n cymeryd i amser. Ydy. O'r argol wrth i weld y limosans fyna nawr, boys. Dwi'n gwybod, o'n i'n edrych ar y tarw na, ac oedd y tarw'n edrych i'r dde, a wedyn i'r chwyth ac yn meddwl, hold on, boys, fi di'r boss fa. A beth sy'n braf nawr, wrth gwrs mae'r Henffordd yn edrych yn arbennig iawn, ond wyt ti wedi defnyddio'r gair sawl gwaith gyto, mae yna slath o darw yn gwartheg Dion, slath o darw yn y Lims hefyd. Dwi jyst yn y man personol i, mae'n glen gael tarw ar y pen. Ie, mae'n... A Charolais sy'n mynd... O, Sementals, dyd o'n maen. Ie? Sementals, ie, wir. Wel, pencampwyr llynedd, felly'r Charolais ddim yn mynd i gwneud hi eleni. Mae nhw allan ohoni, ond mae'r Lims dal yna, pencampwyr 2016. Mae'r gwartheg Dion yna, mae'r Henffordd a'r Semental. Le mae'n mynd, boys? Richard? Wel, dwi wedi sedd y ffest yma, ond dwi efo dau, mae'r Henffordd yn tynnu'n llygad, ond sy'n ni'n meddwl bod nhw rhwng y Henffordd a'r Lims an fy hun. Dau? Ie, dwi'n dilyn Richard. Ac wedi gwerthu ti, dwi'n licio'r ffordd mae wedi berniadu. Mae wedi rhoi gwartheg crwn mlaen i gyd. Dim byd heglog allan o gymeriad. Mae yna wartheg crwn. Gwartheg Dion mae yna wrth yma. Hynny'n sefyll mas, war y teg. Ond a'r Henffordd sa maen nhw'n... Ond i ddweud y gwir, o ran siap gwartheg y 5 o grŵp, mae'r Lim yn cario'r dydd i fi. Y Lim sy'n mynd â i fi. O ran cydbwysedd, steil, y Lim sy'n mynd â i fi. Falch bod ni mai weld e. A drychwch, dyna chi olygfan fyna nawr te. Y 4 pen pella'r lluniau fyna. Dyna mae'r dorf yna... Mae'r dorf yna rhywbeth, wedyn chi'n cael sy'n mynd. A mae'n tawelu, ynddo fi. Mae yna rhyw dawelwch o gwmpas y lle. Mae yna densiwn, mae yna ddrama. Mae yna gêm fel drod a rhywun yn mynd i Gymru cic o'r smotin, ynddo fi. Mae'n hoi seidi fynd y wan, ma. Waiting in eager anticipation. A dyna'r dyn pwysig. Drychwch e. Cymryd i amser. A mae gynnu bob hawl i wneud yn ei hefyd. Rêl gwyddel, efreichau wedi plygu ag ymwynhau i hyn. Ydy, mae siŵr bod e, a dyma'r foment mae siŵr gyto, mae bob amaethwr yn y diwydiant yma'n awchu i wneud yn dyfed. Dyma'r uchelgais. Mae sefyll fan hyn o'r tu allan i edrych fewn yn brofiad anhygoel, ond i fod yn y cilch a'r penderfyniad ar ei sgwyddau fo, mae bawnd o fod yn brofiad arbennig iawn. A mae'n dyn ôl at y gwartheg Dion, unwaith eto, am stori fydde honno. Y brydiau cynhenid yn gwneud y sioe yn un arbennig iawn iddyn nhw. Ydy, y pethau am y grŵp o 5 wrth gwrs, ydy mae'n cynrych o'ch bryd ych chi. Dych chi'n mynd unigolion ydych chi. Dyma'ch bryd chi, dyma'r tîm, de. Y Lincoln Red atha hi ddoi. Yn y ffit syw yr Henffordd. Pwy eitha hi
yn y tîm o 5. Gwartheg Dion, a ni eisiau pwysio hwnna fewn bath. A ni sefyll mas i bell. A dim yn o'r fawr. Ac o ran dyfarnu, mae'r gwaith yn mynd yn anoddach iddo fo bob munud ydy, achos mae'n tynnu'n o lawr, a mae'r safon wrth gwrs yn mynd yn uwch wrth iddo leihau yn niferoedd. Mae'n sgwrsio gyda'r stiwardied, maen nhw'n gofyn, ble chi arni, syr? Oeddech chi'n nesu at benderfyniad? So chi ddim mynd wrth y ffaith. Mae'r wledd tu ôl i'r limosans yn bond o fod yn adlewyrchiad perffaith o Gwartheg Beef, dydy. Dyna ni'r Mae'r un o dda, a welwch chi'r tarwn y canol, iesu, mae'n anferth, di. Cementals yn grŵp da, maen nhw i gyd yn dda fel i ni di. Mae clod i'r bridiau Gwartheg, maen nhw'n bridio mor dda. Yndyn maen nhw. Gwartheg yn gwell Gwartheg yn y byd yn un man. Mae'n edrych ar yr Hereford. Mae'n job peidio edrych ar y limosans dydy. Dyna ni te. Mae'r beirniad yn mynd at y stiward, mae'n mynd i anerch y gynulleidfa. Felly dewch i ni distewi am eiliad i glywed beth sydd ganddo i ddweud. Ladies and gentlemen, I'm sure you've all enjoyed a tremendous display of beef cattle in the arena this afternoon. I've been to the Royal Welsh Show a few times, and the highlight has always been the group of 5. And it's an absolute privilege this afternoon to be invited to judge it. My thanks to the Royal Welsh Show. There are tremendous cattle right through the groups. In this competition, it's not just about an individual, it's about a balance and about a consistency of quality through the 5 animals. And I think the 4 groups that we have in front of us in the final stages here exemplarise the qualities of their breed in terms of the femininity of the females and the masculinity in the bulls. Tremendous, tremendous. Gives me pleasure now to tap out your champion. Wel, dyna ni y beirniad wedi anerch y gynulleidfa a mae e'n mynd i ddewis i Bencampwr. Dyma ni y foment fawr yng Bencampwriaeth, y tîm o 5. Pwy sy'n mynd â hi? Mae'n edrych at y Gwartheg Dion, nôl at y lims. Mae'n dod nôl at yr henffordd i gyfeiriad y Gwartheg Dion. Am stori fydde honno. Mae'n pwyllo am eiliad. A mae e'n cadw i fynd. Be mae e'n mynd i wneud? Gwedwch, mae e tu ôl... Na, mae e'n chwarae da ni. Le mae e'n mynd? Y lims? At y lims o'n mynd. Mae nhw'n anhygoel. Ie, wir! Bendigedig. Anhygoel. A swn i'r henffordd tu ôl dyn nhw, den. A ble mae'r gil wobr yn mynd? Gwartheg Dion. Efe? Pan ddedodd o, muscularity of the male and oeddech chi'n edrych ar y lims, oedd y lims a oedden nhw'n... O, maen nhw'n bendigedig. A Gwartheg Dion, boys! Gwartheg Dion, Wel, am stori! Y Gwartheg Dion Cymreig yn mynd ar gil wobr yn y tîm o 5. A dydyn nhw'n gweiddi o ran y balcony. Odyn, maen nhw'n mynd haid ag eto. Wel, gwych iawn. A dwi'n meddwl bod wedi wneud y penderfyniad cywir, da. Wel, wara te, mae'r Gwartheg Dion yn dda, de. Mae'r henffordd yn dda. Mae'n anodd iawn. Dwi'n siŵr mae'n hwfyd y nesaf, de. Ond mae'n braf gweld y Gwartheg Dion, a dwi'n siŵr bod nhw'n cystal grŵp yn un weld os ffron ar y teg. Wel, dyna ni, Pencampwr 2016, y Limosans yn cipio y tîm o 5 yn sioi 2018. Ac am y tro cyntaf ers 2012, y Gwartheg Dion Cymreig yn cipio y gil wobr am sioi iddyn nhw hefyd. Gito, Richard a hefyd Dai, diolch i chi am gael bod yma. Ni wedi cael gwledd yn do, boes. Do, di bod bendigedig. Do, wir, diolch yn fawr iawn i chi. A cyfle arall nawr i ni fynd o gwmpas y maes am dro bach. Come on,